Hola, hola. Hoy vamos a descubrir por qué se producen los ronquidos y qué los causa. Los ronquidos ocurren principalmente debido a la obstrucción del flujo de aire mientras dormimos. La relajación excesiva de los músculos en la garganta y la lengua hace que se estreche el paso del aire. Cuando el aire intenta pasar por esta estrechez, provoca vibraciones en los tejidos blandos de la garganta, en el paladar blando y en la úvula. Y esto es lo que emite el sonido característico del ronquido. ¿Qué tan severo es? Ahí es cuando debemos empezar a estudiar cada paciente y así hacer un diagnóstico preciso.